Tenaga medis di Banjarmasin kembali menerima bantuan dari komunitas Honda Kalselteng berupa alat pelindung diri atau APD wan minuman asupan gizi serta hand sanitizer guna mendukung kelancaran tenaga medis sebagai garda terdepan penanganan virus corona. Tenaga medis di Banjarmasin kembali menerima bantuan dari komunitas Honda Kalselteng berupa alat pelindung diri atau APD wan minuman asupan gizi serta hand sanitizer guna mendukung kelancaran tenaga medis sebagai garda terdepan penanganan virus corona. Bantuan diserahkan di lobi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 18 Mei 2020. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakoni Prima TV, menyampaikan terima kasih kepada komunitas Honda Kalselteng nang bersedia membantu bubuhan petugas medis nang bertugas sebagai garda terdepan dalam memutus mata rantai penyebaran virus corona. Ibnu Sina berharap di masa pandemi ini, uluran tangan bagi siapa pun nang ingin berpartisipasi membantu bubuhan petugas di lapangan termasuk petugas medis agar penyebaran virus corona ini cepat teratasi. Yang saya hormati Ketua Ikatan Motor Honda Kalsel Kalteng, ya, dua provinsi, yang hari ini mendonasikan bantuan untuk tenaga medis kita. Ini Pak Sekda, Pak Asisten, atas nama pemerintah Kota Banjarmasin, kami menyampaikan ucapan terima kasih kepada komunitas Motor Honda Kalselteng yang sudah peduli untuk membantu tenaga medis dan juga para petugas kita dengan tambahan gizi. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk teman-teman semua dan dalam suasana kita berjuang untuk mengatasi penyebaran virus corona atau COVID-19 ini, siapa pun yang berpartisipasi, kami atas nama pemerintah kota mengucapkan terima kasih. Ketua Komunitas Ikatan Motor Honda Kalselteng, Mustiar, berharap bantuan ini bisa bermanfaat wan mendoakan agar bubuhan tim medis tetap sehat dalam melayani warga nang terpapar virus corona. Ada sanitizer, terus masker, masker medis, dan vitamin, serta tadi hiburan ya, buat ya untuk menjaga stamina. Supaya teman-teman pejuang kita medis selalu dilindungi ya, terus biar mereka tetap sehat juga untuk melayani masyarakat yang terdampak COVID-19. Sementara itu, bantuan yang diserahkan berupa enam dus asupan vitamin, enam dus masker medis, wan sadus hand sanitizer.